on DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:01 nin pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa ibong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako pan sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa dispatchos kan mga bareta sa labo lokal. Nasa linyan sa muyang Chief Reporter, si Chief Jimmy. Kumpadreng Jimmy, marhay na hapon. Please go ahead. Dainin problema. So, 83 units na mga ACM na ipinagtaltag na sa mga presento sa mga barangay digdi sa ginubatan ko kanakaaging Lunes. Ipinairarom na ini sa final testing and sealing sigon kay ginubatan election officer Rodolfo Ramirez. All is well, gabos functional kung kaya positibo. Ang paglaom kan Comelec na sundo matapos ang eleksyon daing aberya sa mga machine na gagaramiton sa eleksyon. Sa ngunya nababantayan na ang mga ini sa mga presento kung saan nagpaaraman giraray si Mr. Ramirez sa DILG na didirihiran niya ang mga punong barangay na pabantayan ang mga masina ini sa mga nasasarayan kani habang nagahalat kan Mayo 12 na pirilian. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Chief Jimmy. Mientras tanto, dagdagan tapan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Al Armario. Adeng Al, marhay na hapon. Please go ahead man. Pinabuelo na kan mga barangay ang mga parabugtak nin tarpulin sa iba-ibang lugar, lalo-lalo na digdi sa mga halarayong barangay kan Legazpi City. Ini ang sitwasyon mo niyan dahil ta ultima hora na tan karampanya ang mga tauhan kan mga politiko na nagbubugtak nin tarpulin talagang titagtag na ang mga bakanting lugar pasiring sa mga voting centers para mapansin sa indang kanya-kanyang kandidato. Dahil naman ini pinagsitakan mga barangay maging kan Comelec dahil apisar halarayo na ang lugar talagang daiman na pupugulan ang mga nagbubugtak nin tarpaulin na magbugtak sa tamang lugar sa common poster area. Kung kaya sa ngunyan digdi sa mga rayong barangay talagang tagtag na din mga tarpaulin maski sa insain na lugar. Al Armario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Departamento kan Transportasyon na panimbagon ang mga drivers na responsable sa magkakasunod na makagirabong trahedya sa ECTEX asin Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Sa sayang mensahe, sinabi ni Presidente Marcos na sinugo na niya si DOTR Secretary Vince Dizon na magpautob nin mga reforma para dahin na mautro ang mga kaparehong aksidente. Kasabay digdi ang direktiba na repasuhon ang proseso kan pagtaon ng lisensya sa mga drivers. Tanganing masigurong sulamenteng sa mga kwalipikado. Tultul as reasonabling mga individual ang tugutan sa tinampo ang mga iniman, pribadong driver o pampublikong tsuper.
Ipinag-orden man kang presidente na magkaigwan ni nationwide audit kan mga bus operators asin magkaigwan ning malinaw na sanctions para sa gabos na dai makakasimbag sa safety asin maintenance standards. Ipinag-orden pa kan hepe ekutibo sa Department of Labor and Employment na magpautob ning crackdown sa mga bako uligtas asin bako marhay na lakdang sa sektor kan transportasyon aron kan halabang oras nin pagmaneho asin pressure para makaabot sa kota tanganing dai mabugtak sa peligro an biyahe. Mientras tanto, maatindir si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ASEAN Summit sa Malaysia ngunya na bulan. Ini ang pinagkonfirmar ni Palace Press Officer Undersecretary Abogada Claire Castro. Ang ASEAN Summit gigibuhon sa Mayo 26 sagod 27 sa Malaysia. Mantang sinabi ni Marcos na nakipaghurom siya kay Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim in connection sa regional economy as in security, kasabay naman ang maabot na ASEAN Summit. Pigmidbid ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga departamentong dakula ang naging papel sa pagkakatangkas kan Pilipinas sa Financial Action Task Force FATF Gray List. Ang FATF sarong organisasyon na nag-aaram kan international standards kontra sa illegal na financial activities, drug trafficking, arms smuggling as in cyber fraud. Sigun kay Presidente Marcos, ang pagkakatangkas kan Pilipinas sa listahan sarong patunay na matrayumfo ang nasyon laban sa money laundering as in terrorism financing. Dahil digdi mas abot kaya na ang financial system kan mga transaksyon sa nasyon, mas hababa na ang ipapataw na bayadan sa OFWs na nagpapadala ng kwarta sa Pilipinas. Sa iba pang bareta, nagpagiromdom sa mga kapulisan si Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil na mantiniron ang kaligtasan kan publiko sa aldaw kan eleksyon asin mantiniron ang pagiging neutral. Inisusog sa pangapunan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na gibuhon na matrangkilo ang pirilian mo na taon. Sinabi ni Marbil na duwaan misyon kan PNP kada magkakaigwan ng eleksyon, enot iyo ang pagsiguro na ligtas ang mga botantes asin ang publiko, mantang pandua iyo ang pagmantinir kan neutralidad kan kumandansya. Mientras tanto sa katakudman na bareta, sobra sa 16,000 na miyembros kan Philippine Army ang iwawagas sa bilog na nasyon tanganing masiguro man ang katrangkiluhan kan nagadang-adang na eleksyon. Sigun sa Philippine Army, ipigdesignar ang mga ini sa sobrang 6 na checkpoints asin sobra sa 6,000 na polling precincts. Inibilang parte kan mas pinakusog na interagency coordination sa pag-ultanan kan Puwersas Armadas kan Pilipinas, PNP asin COMELEC tanganing malikayan ng anuman na patakot kariribukan asin electoral sabotage. Sinabi naman, o kaya siniguro naman ni Philippine Army Commanding General Teniente General Roy Galido na ipinairarom sa briefing ang mga idedeploy na soldados kan Philippine Army sa guidelines susugman sa Omnibus Election Code. Mientras tanto ikinhadit kan Commission on Elections ang mahiwasan na kampanya kan salang impormasyon na kamauta na rauton ang tiwala kan publiko sa eleksyon bago ang Mayo 12 perilian. Sigun kay COMELEC Chairperson Abogado George Erwin Garcia na naging dakulang patakot sa integridad kan eleksyon ang disinformasyon. Kasabay kanyan pagsiguro ni Garcia na daing mangyayaring pandadaya asin system breach sa COMELEC asin mantinidong ligtas ang mga sensitibong datos. Dagdag pa ni Garcia na nareparo kan COMELEC ang makaskas na paglakop kan mga pekeng bareta sa social media. Siring man pinaaram ni Garcia na ligtas asin daining mamanipular ang mga makina sa pagbilang nin boto kaya wala ning dapat na ikadit ang
publiko. Mientras tanto, inkaminar kan COMELEC ang publiko na makipagkoordinar sa sainda kung may mga makadudang hiro sa eleksyon. Sa sarong pahayag, sinabi kan COMELEC na seryoso ninda ang mga siring na insidente kasabay na pagtauning patanid sa mga gustong magparibok sa aldaw kan pirilian. Bisuhan kan poll body ang publiko na tulos na makipagkoordinar sa election officers o sa pulisya en kaso may nanutaran na siring na mga aktibidades. Mabuelta ang detalyes kan mga bareta pakalis ka nagkaperang pagirumdum. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Duwang Pilipino ang kasabay sa listahan kan mga papabol o posibleng maging masunod na Santo Papa sa nagrarning conclave sa Mayo 7 ngunya na taon. Afuera kay Cardinal Luis Antonio Tagle sa upang kandidato iyo si Cardinal Pablo Virgilio Ambo David na inapod na dark horse sa pirilian. Segun kay Father Shay Cullen, sarong human rights advocate, si David igwang integridad asin may kusog ning buot na luminaban sa mga panggagadan sa administrasyong Duterte kung kaya saro ining positibong lakdang en kaso mapili bilang Santo Papa. Si David sarong obispo kan Caloocan asin presenteng presidente kan Catholic Bishops Conference of the Philippines. Uminabot na sa 10 milyones de pesos ang pigo-presir na pa premyo para sa makakatukdo sa lokasyon kan pigasabing co-mastermind sa kaso kan panggagadan sa negosyanteng si Anson Ke asin driver kaini. Pinagbidbid ni PNP spokesperson Police Brigada General Jean Fajardo ang nasabing co-mastermind na si Wen Li Gong na sarong Chinese national na midbidman sa ibang pangaran na Kelly Tan Lim, Bao Wen Li, Axin asin Huang Yanling. Segun kay Fajardo, obheto ka nasabing pagtataonin premyo na mapakaskas ang pagkakadakop o pagkakaarestar kay alias Kelly. Kung magigirumduman, enot ng pinag-anunsyar kan PNP ang 5 milyones na reward money. Naaraman naman kan PNP na ang kabilugan na 5 sospek sa kaso kaya namidbida naman kan PNP ang iba pang 5 sospek sa kaso kan panggagadaan. Ipinag-uktaba kan Departamento de Agrikultura ang paglansar ng 20 pesos kada kilo na bagas sa irarong kan 20 bigas mayroon o BBM na program sa National Capital Region sa Mayo 13 na iyan fetsa kan pagkatapos kan eleksyon.
Sigun kay Assistant Secretary for Agribusiness, Marketing and Consumer Affairs abogada Genevieve Velicaria Guevara, susog ini sa naging direktiba ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. asin sa mga pahayag ni Commission on Elections Chairman abogado George Erwin Garcia, kaya nagdesisyon ang departamento na gibuhon ang implementasyon kan programa pagkatapos kan mismong aldaw kan eleksyon. Paliwanag kan opisyal, igwa na ning nainot na programa na presenteng ipigpapabakal ngunyan sa publiko na 29 pesos na kilo kan kada bagas, o kaya kada kilo kan bagas, kung saan plano kan ahensya na i-convert sa 20 pesos kada kilo ang nasabing bagas. Nagnegatibo sa paggamit ng ipinagbabawal na droga asin alcohol ang driver kang Solid North Bus Transit Incorporated bus na naging rason kan karambola kan mga bihikulo sa Subic-Clark Tarlac Expressway o SCTEX. Ang insidente nagresulta sa pagkagada ning 12 katao kasabay ng 4 na menor de edad asin pagkakairido ning 37 iba pang individual. Sigun kay Tarlac City Police Station, sigun sa Tarlac City Police Station, nagsairarom ang driver sa alcohol breath analyzer test asin mandatory drug testing. Inibilang pagsunod sa ipigpapautob na Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Hasarong pahayag, pinagkonfirmar ni Tarlac City Police Chief Police Teniente Colonel Romel Santos na parehong nagnegatibo ang driver sa duwang test. Patakod kay ni pinagsuspindernan operasyon kan gabos na unit kan Pangasinan Solid North Transit Incorporated sa laog ng 30 dias kasunod man kan nangyaring aksidente. Suportado kan nagkaperang PUV drivers ang mandato kan Department of Transportation na magkaigoning mandatory drug test ang kada driver bago makapagmaneho asin makapagtrabaho. Ini dahil naman sa sunod-sunod na banggaan kung saan nagkaperang buhay na ang nawara. Segun sa mga PUV driver na sinda Enrique Ramasta, Arnold Peralta asin Ray Canta, dapat na magkaigoning mandatory drug test. Mentras na questionable naman para sa nagkaperang PUV drivers kung si isaan masimag kan drug test nagigibuhon kada 3 bulan o 90 dias. Naging produktibo ang pag-ururon kang Pilipinas asin US trade representatives manungod sa 17% reciprocal tariff na ipinataw kan Washington sa mga produktong hali sa Pilipinas. Sa Malacanang press briefing, ipig-report ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Secretary Frederick Go, na nabuksan kan Philippine delegation ang gabos na concerns na ipigdulok sa indakan mga stakeholders hali sa export industry kan nasyon. Tinukar man ang mga potensyal na arrangement tanganing mapakusog ang trade ties kan Pilipinas asin Amerika. Sa issue kan zero tariff, sinabi ni Go na positibo sindang may mapapaluwas na framework ang US Trade Representative asin Pilipinas bago matapos ang 90 dias na moratorium kan dagdag na tarifa na ipinagpataw kan Amerika. Mientras tanto, sinabi kang Bangko Sentral kang Pilipinas na ang inflation kan Abril 2025 nasa laog pa kan forecast na 1.3% sagkod 2.1%. Sigun sa BSP, mantinidong kontrolado ang inflation dahil sa pagbaba kan baseline forecasts asin padagos na pagbaba kan presyo kan mga barakalon. Ang risk issues sa inflation balancing na hiling mapuon mo niya na 2025 sagkod taon 2027 kung saan pwedeng maglangkawan singil sa transportasyon, presyo kan karne asin bayadan sa kuryente, mantang ang pagbaba kan tarifa sa imported na bagas asin maluyang global demand na pwedeng magpababa man kan inflation. Ultimong detalyes kan Bareta, ma-deploy na ang Philippine Coast Guard nin K9 units sa mga istasyones kan Metro Rail Transit 3 o MRT3 asin Light Rail Transit o LRT. Initanganing masiguro ang kaligtasan kan publiko asin malikayan ang halawig na linya sa mga X-ray scanners sa mga nasabing istasyones. Pigsyerto ni Public Affairs Office Chief Commodore Algier Rica Frente na igong bastanting bilang kan mga trained canine ang PCG asin pwede sir na mag-deploy ang mga ahensyas nin tamang numero kan mga canine base
sa mga requirement na ibubugtak kan MRT as in LRT stations. Sa presente igwang 600 na trained canine ang Philippine Coast Guard sa bilog na Pilipinas. Yan po ang detalyes kan mga bareta sa pangaran kan nagsururat kan informasyon sa Pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, kumpadreng Nal Baldo sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez, ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa